Aquí tenemos este par de bocinas 8 pulgadas War Audio. Se le va a hacer un reconer completo, cono, centrador y bobina. Aquí está. Y estos son los conos originales, centrador y su cambio de bobina. Bueno, pues aquí están ya terminados el par de bocinas War Audio con su reconado. Aquí está la fecha que la trajeron, el 6 de agosto. Es una BH84BM.